wandzani wahe le daho la Tropic FM, la station du soleil, ikao nyi utosa ye matangazo ya daho la Tropic FM. Mdjihundrao harumwa ze ntsa na ntsa zahe ardhwi ya Komori. Hama ma ndi mwanashe wangu Muli Nako Sudjai, professeur mdzima miongoni mwa e mafundi wa Komori, wako alamisha owana harumwa e école publique ya kule, tosa na salam. Ngamrengwe shwaba shina mina Madame Ben Swahiba, Alpha Mze Mbaba wahe Comores Actualité. Habari za Comores, site nkuu ikao si uhishimu. Habari za Comores, habari za Comores. Ahmada Mohamed Dikiro, Badrudin, mwandzishi jimla wahe le daho la Tropic FM, la station du soleil. Grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maïcha Marseille, grand notable Jamil de la Pierre, Mama Ilma Paris, Tina Ahmada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille, rimwambieni ukaya, kozidjo hudja zidjo ka sirini, kozidjo utsatsaya zitsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Mada ndraru hondra mbili nde zari hantsi pvanu usiku wa leo inu, osoni mwa mouvement hau rambe nde hawa ivumiyao harumwa e Komori. Kaka msudori wona mtsite shuhuli, basi wandza ribadiye nukta ikao wanadamu warudungao, wo ukantsi, waishiye. E mada ya handani ngaridjo mdhukuriani bo watukufu wandzani. Usiku wa djana harumwa e kapitali yahatru usoni mwe mahakama, pvahantsiwa majuge. Ikao majuge wao wakauhantsiwa ni mahakimu, wakauhantsiwa ni makadhi, na wandru maulamau, baadhwi ya Wakomori waume washe wendji, kwatsukubali, ro wakauhantsi, wakauwalapvisa ze amini, ro wakahunikiwa ze dhwamana, baadhwi ya Wakomori kwatsuwakubali ukaya ngwadjo amilisha e amana, ngwadjo upveha e amana, ikao ndizo wanikiwa ho mswahafu wa zigara. Baadhwi ya Wakomori kwatsu amini. Ka ro wakauwalapvisa ze amini, ro walapvisiwa ze amini, wanu majuge wanu. Ma baadhwi ya Wakomori ngwawakubali uka ngwadjo hufanya. Iyo tafauti nkuu harumwa yentsi. Ani wo mseto mhuu osoni mwa yentsi. Eka ema alim, ani eka ema juge wahatru kwatsu aminiliwa. Ani wo mseto mhuu ulo harumwa ezitswa. Ndjamba lasi Tropic FM, tsamba baadhwi ya Wakomori kwatsu amini. Ro wakahulapvisiwa eze amini, ema juge, ro wakahuwalapvisa ani nda wanu maalim, makadhi. Yo nde mada ya handani. Mada ya pvili, ngaridjo hudhukuru ye hutuba yatekeleziwa ne mhuu watru, fundi watru mwana, Bwana Hashim Ben Said Hassan, ho mdjini Fumbuni yaitowa usiku wa leo inu, hutuba ikao iwonesa suraya ya mwana Mkomori, iwonesa suraya ya dhwamana, iwonesa ya imani, iwonesa ukaya kweli ola mwana yazalwa ni wandru. Na nde hutuba ya Hashim Said Hassan yaitekeleza usiku wa leo inu, djumwa urehemu ze fikra, djumwa hweshelezi ziya wo ubinadamu, ne amani yahe ntsi, hosoni mwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, tsumu ya fukare, ngondo ya ifunge waeshe, kamdrumshe, kawana, hazitekeleza. Ye mada ya raru ngaridjo utekeleza, hosoni mwa ye mhuu wahe daula Fakhamat Rais Al-Aqid Othman Azali, rimwambiye ukaya, e sirikali yahaho ngiyo mbi, e sirikali yahaho kaitsi ndjema, e sirikali yahaho ngiyo mbi, Saidina Rais mtukufu Al-Aqid Othman Azali, ze dalilu nde zinu, baada ya ye Union Européenne waparo mhantsini mkaufanya majadiliano ya huonesa harumwa yentsi, ze dalilu tsezi sa ziparihaniha, uka kweli ye corruption ngiyo hawindji, na nde zahundra ye directeur de cabinet wahe wizara yahe mali yalo prison, baada ya hatuhumlwa ka haidi. Iyo tsi ndrongo ndangu bo Wakomori. Iyo nde mana pvoko sisi Tropic FM, si hwandza ritala zuzi rionese e masharti yanu. Hauka harumwa ntsi, e directeur de cabinet wahe waziri wahe mali, hafungwa uka hahibi. Iyo sura yambi harumwa ntsi. Tosa na salamu ngarindjao harumwa e mada inu haukaya, haini wakati ugabiliu makalima yahusu ye mhuu wahe daula, iyo lazimu itseleziwa. Ko zidjo hudja, zidjo ka sirini, ko zidjo utsatsaya studio ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu bo Wakomori. E mwandzishi jimla wahe daula Tropic FM, Mohamed Kopla di Badru Haheya. Na mpartage mtriye ze j'aime ili ya uzingara émission yahatru inu. Kwezi Saidina Waziri. Al-Imam. Kwezi bwana raisi wahe daula. Kweli, eka ze ndrabo zidja ze kweli zo udjitenga. Kwezi Saidina Waziri Al-Imam. Eka ramba Al-Imam, uwo nde waziri wahe mali. Kwezi mtukufu, muhishimiwa, Al-Aqid, Fakhamat Al-Rais Al-Aqid Uthman Azali. Zihakikishe handro, uke yezi yaho ngiyo mbi. Zihakikishe hosoni mwe makungumanyo ikao, wa ukao monisani nyumeni pvanu, uka ye corruption hakika Mwenyezi Mungu ifungu, nde Union Européenne ndo wakauonesa, kweli. Zihakikishe leo, Wakomoro, waono, owadjeni wawe makungumanyo wao, ngwa aminiu. Ashrafi Swadruddin, shemedji wangu respect, wala darabi, tosana salam. Na mpasuwe ze micro za daula Tropic FM. Kweli. Apvo nge kwezi bwana raisi. Yezi ngendao. Wakomori mhundrwa ni mswiba, kamtsudjuwe zadjiri, Wakomori. Kanyi harumwa mtezo na mbambandrano utsona taba tafsiri. Wakomori, directeur de cabinet wahe mali, hahibi, hazingarwa na uwidzi, kweli ndrabo kartsudjuwa sha nge prison, mana hindri ni, e daula mtsodjuha, mwaonesa ze ndrongoo zinu, mana hindri ni bwana waziri, kwezi mtukufu muhishimiwa, waziri Mzabudu, utsohuonesa izo ikao zinu za upasa, utsohuonesa harara yaho, utsohuambia Wakomori zadjiri hindri, harumwa ye ndrongoo inu hoka, inu sharafa mbi. Inu sharafa mbi, kwezi bwana waziri, muhishimiwa, kwezi bwana muhishimiwa, rais. Ye yezi ya Fakhamat Rais Al-Aqid Uthman Azali itilwa kashani, itilwa kashani, ngiyo harumwa msasa. Hasibabu nde affaire inu. C'est clair. Na baadhwi ya wandru wafikiri uka unu mtezo, daula unu tsi mtezo. Ngamtriyawo mhuu wahe daula harumwa mishkila mindji. Tabia ikao katsulolana no ubinadamu. Na ngapvo ndrongoo ko, Colonel Azali Assoumani katsuzidjuwa. Amma ye nde mbaba, apvo lazima ngurwao. Kwezi muhishimiwa, yezi yahaho ngiyo mbi, yezi yahaho, isa iparihanya na matata ya ki diplomasi ya unyanganyifu wa mkomo, ye directeur de cabinet wahe wizara yahe mali, harengwa ngwe, ngeho prison. Izo lazimu rizambe, izo lazimu Wakomori wahime pvanu wazambe, he adabu na hishima, ili hindri, wandru wadjuwe. Entsi ngendo nda hu, ingarendo nda, e wanu wariruma we mana watsuhamba ze ndrongoo zinu hindri. Inde différence yahatru sisi Tropic FM, ikao ikarihe ya pvanu si handza rionese, nukta ha nukta he adabu. Apvo kwezi. Wizara kamili yahe mali, yadhwaminishwa ye mali. Mwaparihaniha mana ya ina tata yao pia ya ndani. Kudi, juzi, rilona à peu près 5 mois. Ye makungumanyo yenshi Ukomoro. Hususwa nde Union Européenne. Waka uconfirmer, hosoni mwe mhuu wahe daula, hosoni mwe peuple ya Komoro, hosoni mwe mawaziri, hukaya entsi ya Komoro ngiyo na corruption nyindji. Ze dalili tsi ezi. C'est pas la Tropic FM qui dit. Sisi nde rahamba, ze dalili tsi ezi. Apvo iyo mithali nizo nambao pvanu ukaya, yezi kaitsi ndjema. Yezi kaitsi ndjema, yezi ngiyo mbi. Kwezi, mheshimiwa rais, kapvatsi mwenje, napvo utowa ze mali. Tsi kapvo décembre, rangu septembre, octobre, e daula iyo ilaha wa Komori uka, harumwa mezi miraru pvanu, ngaridjo oneshwa mwenje, ndrabo bo wa Komori. Ndrabo kwezi daula hatru tsile mwahamba, ze mali mhuu wahe daula Fakhamat Rais, hatowa, thumma la yamutu fiha wala yahya. Komori kapvatsi mwenje, ngapvo doza, hauka pvanu mwa mwenje, pvaha doza. Junaidi nge yapvo na yena owananya, ani, ne wizara, karitsudjuwa izo wafanyao, emana hindri wa Komori watsohoni ha mwenje, na we mhuu wahe daula e budget iyo ngetolwao. Ngapvo ndrongoo ko kazitsukole hosoni mwe daula iyo kwezi. Saidina Rais, watukufu wandzani wahe daula Tropic FM, daula yahatru, rihishimu, riaminiu, Makalima ramba yanu ka izo nde zidjiri opvo ntsi dju, kena hukiri. Lazimu rizambe. Awe liberté mwe hantsi harumwa ntsi inu ndeyi. Ndo ka mndru yarongowe. Hakika Mwenyezi Mungu ye daula iyo ngiyo na liberté d'expression, yaani wanadamu warongowao. Watrangazadji ngwarongowao. Thumma tsena ngwarongowao. Apvo iyo nde mba ndrongo inu yo yao. Waziri Mzabudu kwezi waziri wahe mali. Ngwambiyo Wakomori ndrongo yindri. Isiaka Haliengwe, directeur de cabinet, professeur wa kamili, mheshimiwa, ikao, yaani, nde wa pvili mwawe, mtukufu, ikao ngaridjo mheshimu. Kweli ndrabo, sha la tashiku la honde daula. Ngiyo wajibu, ritose, harumwa ye mada inu, mwambieni kana mpartage, ili riheshimu ye daula hatru, ili walio harumwa ye daula wadodjuwa ukaya, ngapvo wana pvanu warongowao, ngapvo wana pvanu walio na ankili, ngapvo wana pvanu wakontrolewao, entsi iyo ngiyo na wana, wa wadunga upazapa, isho sharafa ikao kastulolana, no binadamu wa pvaha, si wandru ikao, juzi mkantsi yapvo mfanya bila, yahimu ye daula, uka haka harumwa ye Afrika, tsi mengo mitsanu na ntsanu, hau na nne, yapvo leo nidjiambilwa ke directeur de cabinet wahe ministre de finance, wahahe, hahisa nge ngweni. Yapvo iyo daula ikao ngedo etiha. Hau leo inu, mada wakati mwindji, mapesa yatolwao ne mhuu wahe daula. Haulekezao mwenje, zitsokiri, iyo daula. Iyo daula hau hindri. Lazimu rizambe, sisi Tropic FM, la station du soleil, uka, yapvo ngapvo ndrongo ko kasukole, harumwa ye daula. Ye mada iyo isa ihisa, rikahandza riwonise mhuu wahe daula. Fakhamat al-rais, mheshimiwa kwezi, uke daula yahaho, mawaziri wahaho, yaani daula uyo ngiyo na tashi nkuu, hukaya ye waziri wahe mali, ye directeur de cabinet wahe, ngehisa nge magobani, isho itriso shilo harumwa ye ntsi, ha dhwana za mali, uka hazirenge. Hashim, Sayyid Hashim, wa Sayyid Hassan, Ahli Jamali Layl, hatowa khutba usiku wa leo inu ho mdjini Fumbuni, harumwa ze mimbari zinu, sisi Tropic FM ika wajibu rimtose, riwonise ye khutba yahahe ha uradji, ha upande wa mwana, wana dakika. Ye alimu oyi, miongoni mwa ye makadri wahe ntsi ya Komori, bwana Hashim Said Hassan, wa Hassan. Hapvirilia harumwa mabavu mendji ya uwema, na usawa, na ukweli, hamtuzingara pvanu, hosoni mwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu, raisi wahe daula. Mzamani, yaliyo shibani, hasibabu détournement ya passeport, ikao ngemkinishiyao ukaya harenge ze mali izo. Ye mahakama ya Komori, wahakikisha, wamfungu, condamné à mort, ukaya harenge, karitsudjuwa kweli, karitsudjuwa ndrabo. Ama ye mtukufu oyi, Hashim wa Said Hassan, Ahli Jamali Layl, haonesa wo usalama, hatsaha ye ruhusa, hosoni mwe mhuu wahe daula, ukaya mtsililiye Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ho muonenia, wasamilihane, mi ngamuunganyo naye. Ngamuunganyo naye ho usalama. Haukaya, woyi mbaba, woyi lideri, woyi fundi. Ye tsi nde yanyanganye ntsi yo haeshe. Woyi mdru ikao haurende zema, wanu wandru warenda na zema, nyi maraisi nyo waili. Apvo nge yapvo Wakomori wakandza waonese ukaya, wandru tsodo saza Tanzania. Hakika ye hutuba ya fundi watru, hakika ye hutuba ya hemu watru, hakika ye hutuba ya he lideri wahatru, Hasim Said Hassan ibn Ahli Jamali Layli, ikantsi mdru hakawona utalazuzu mwindji wa adabu na hishma, pvandru wa mwana, apvo nge ridjo tafadhwali, ridjomba Mnyezi Mungu, wandru ikao ngwarongoziwao, mhuu wahe daula, uka we mdru wa husamihi, husamihi wandru ikao waroha wa urehitswa. Wendji, huwasamihi. Huwasamihi. Fatsuze woyi yambilwa ka harenge mali za daula. Fatsuze mtukufu hama ndo ya husaidia hata wawaswili o pouvoir. Narudi ridjedjei dingoni hakika Mnyezi Mungu. Wake liberté yahe mtukufu woyi. Ba wendji wanyanganye daula iyo no kwatsufa prison. Ngamuunganyo na Said Hassan Hashim ibn Alaw أهل جمال الليل. Ka, kwezi, raisi. Kwezi, mze ola halemewa. Kwezi, raisi mzamani ola halemewa. Kwezi, fundi halemewa. Kwezi, usawa nda unu. Kwezi, narisamilihane. Kwezi, mtukufu Saidina Rais, ola mwananyaho hama ndawe. Ngaridjiunganyao na Hashim bin Said Hassan, he hutuba itwaleo sisi Tropic FM, ritsahe wo wema no usalama, uke mdru yaledjeziwa dingohi, hauka ngamwisha ngapvo tsawa walio mo prison, ngapvo walio na deshi ndrongo zindji, sha ye mdru wo yatsirenge djirma yahe ntsi hayeshe, hafiye ho prison hayeshe, hakantsi yaono tabu hayeshe, naye ngarudjuwa ukaya imani yahe ngiyo, ngarudjuwa ukaya ye mdru mdra Mungu hama nasi, ngari amini ukaya nge harumwa tranquillité, she roho yaho wa Komori, rambilwa rudweshelezi ziana, haukaya wakati wahe yezi Ali Swalihi yo ngami mnaidjana. Mahashenda djao comme ça mkini. Basi ngamwamini ngamwesheleziziwa wandru, baadhwi ya wandru waka harumwa e comité. Tsena wamwesheleziwa e daula, amwesheleziwa e daula, arudi nesheleze le jeshi, rangu gendarmerie, rangu escadron, ukaya ze twabia zipvirao hapvaha, bahi ngapvo wandru ikao kwadjaka ufanya zitrendwa za kibinadamu, wakaudo dji permettre we undhi wa Komori wendji, bahi wafu ha udjufumuwe. Wandru wahe comité. Tsena wendji. Kozidjo hudja zidjo kasirini, kozidjo tsatsa ya studio kadhwair, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu, rihisa harumwa omva uwo. Ngarindjiao harumwa omva wa raru. Na mpartage, mtriye ze j'aime. Usiku wa djana, ani, ye Komori ilapvisa watukufu, wana wa Komori, wazee, amini. Ikao si hamba majuge. Sha ye kidaula, ha lugha kitwaifa, makan ani, mroba hindri, majuge le kimanga, ntsudjuwa mahakimu. Ha lugha ya kitwaifa, si hamba mahakimu. Basi ngapvo wandru wakautseha. Ngapvo wandru wakautseha. Uke, e wanu ngalapviso amini wadje wajuge mba. Ngapvo wamba ukaya kwatsina uaminifu. Ro wakahuwalapvisa. Ani nde makadhi wakahuwalapvisa wazingare miswahafu ila. Ro wakauzingare miswahafu welapva. Wanu mahakimu. Ngapvo baadhwi ya Wakomori madjeni. Ngapvo baadhwi ya Wakomori wandru waduhazi. Ngapvo wendji Wakomori wamba ukaya kwadja waamini, kwana uparo waamini. Apvo ika wadjibu sisi Tropic FM rihe pvanu rimwambieni ukaya isho itiso shenda mno. Isho itiso shenda mno. Nyi mwanikiwa, ha matsi ono mdzima, ikao hadoka avoka. Mana pvale kanga mi Komori, mi hwenda mbapvi ho mahakama ula tsikantsi, tsido ishiya mbapvi. Yande mahakama hatru, mi undjiya tsikantsi, tsido ishiya. Bahi ye avoka wala kaurongozo wa Komori haku, wala kaula bisu amini ka. Na mri amini, ula mingoni mwa wanadamu ikao, wo hukubaliwa. Ukaya, wona kweli, wona. Sha ntsudjuwa, Allahu aalam, weze mana wo Wakomori wakahwandziha, na baadhwi ya Wakomori waliyo munu wamba ukana, kamna urihadaya, kamna uhadaya, wanu. Na pvo ngapvo baadhwi ya Wakomori, waamini ukaya, wanu wadjo hutekeleza, wadjo hustehi, omswahafu ula ngwadjo hustehi, e sharia, yapvo iyo harumwa ntsi, ika wadjibu sisi, baanda ya inde site ya hanyu, Tropic FM, ridje rihime pvanu, rizambe wazishiye, uka ngapvo waamini, uka ngwadjo udjibu, ngapvo wamba uka, ula mseto, e Kur'ani ila ngapvo wako hizingara wateze. Hata wo walapvisao, kwatsu waamini, alokosa dziro. Lokosa dziro. Apvo ika wadjibu Tropic FM rihime pvanu, ho ushindzi wahe Mngu, rionise. Ehe, nge sisi Tropic FM harumwa wandru wakaulapviswa zi amini zila. E mahakimu wala, no wandru wakawalapvisa, e sisi e position yatru ngasidje. Allahu aalam wa rasuli. Ndo ndele suala la hangu. Ntsudjuwa. Mi ntsudjuwa. Ngarudjo konana hosoni mwa Mnyezi Mungu, mi ntsudjuwa. Ntsina hamba tsi wa amini, ntsina hamba ndja wa amini, mi ntsudjuwa. Mi ntsudjuwa. Iyo nde raya ya pvili. Ndizo pvo wa Komoro, ngapvo wandru ikao wasihi Komoro na nde diaspora yahatru, wende wasoutenir yezi ze voti za kaurewa le 14 janvier, ikao ye mhuu wahe daula yatrende yadjo kofanya investiture le 26 mai, bahi baadhwi yaho wa Komori wahe diaspora, labda ngapvo wasawa sawa hadalwa, waziro dingoni, wadja zao hunu Farantsa. Nize thabiti izo ngarizidjuwao, ngari amini uka ngapvo wahadalwa, ngapvo wadjo uhadalwa. Ngenyao, ngapvo wasaba hadalwa wadja zao, ngapvo warudi wadjo uhadalwa. Ngapvo wadjo uhadalwa. Hauka parti CRC iyo, wao wamba ukaya, iyo yahawo daula iyo. Apvo ngapvo wareza biya. Sha ika wadjibu rihime pvanu riwasheleze ka ngari mrapvo waoni, mhadalwa. Ngapvo wabaki, karitsudjuwa kwadjo ko uhadalwa, karitsudjuwa kwadjo unikwa ze poste wandzao, karitsudjuwa. Na baadhwi ya wa Komoro, wamba wa ukaya, kamna uka harumwa yezi. Le 26 mai, kamna uka harumwa yezi. Baadhwi ya wa Komoro, ngwazonisao ye namna iyo. Baadhwi ya ma président, wamba udo parwa ma président. Zo tsi piya lazimu Tropic FM, rihongomanye, rimwambiyeni bo wa Komoro, rimwambiyeni ukaya, izo ngizo harumwa ze raya zahe zitswa zaho wa Komoro. Na wana wa ikao ngwashinda nao na Colonel Azali Assoumani. Sisi ngaridjuwao ukaya ngapvo ma leader, yapvo ma candidat, ma rais, wo watsanu, wazizima kapvatsi mndru waono mbapvi hanu, ngwao mfiyani, na baadhwi ya wa Komoro, ngwawahisiza utwamaa, na baadhwi wambo, aha, aha. Pvala raha ke djalala, ngedjo ufa sankule, na mndru nguono ka wasizizimani, wasiuhwa yala ma président, ngwendao neze hazi zahao. Yapvo ngarilindao, pvanu ne le 26 mai, tosa na sala. Ye kweli, sha mimi zo ni amini umimi. Ngamdjo zitowa pvanu ye raya yahangu. Ili nibaye mpango wahangu. Izo ni amini, le 26 mai ka ngasina mo. Fakhamat al-Rais al-Ankid Othman Azali, ngudjo hantsi. Ntsudjuwa zadunga, wallahu aalam. Nami ngam amini ye ma candidat watsanu wanu. Ngam amini ze mbiyo wazendao. Sha hata ye daula. Hauka ye Cour suprême yahatru. Isa i valide, imika, Fakhamat al-Rais al-Ankid Othman Azali ka nde rais yadjo kubaliya entsi jusqu'à 2030. Ye ma gouverneur nde namna iyo. Yapvo lazimu nstehi, lazimu ni amini, izo ikao nde zahambwa ne Cour. Ntsudjuwa zila ndrabo, wafanya mseto, Allahu aalam. Ntsudjuwa zila kweli, sha ngamwambo izinu. Sha ngamrudi ni amini tsena. Ze mbiyo zahe ma candidat, ma rais wa barudo wapara, uka ngwadjo humtowa ye mhuu wahe daula. Le 26 mai kana uka rais. Hau ze voti zile ngazidjo uredjeziwa. Ngamwaamini tsena. Ngamwaamini. Ngamwaamini. Yo hamba mkono kwa mkono. Sina udjo hili upande ula au ula. Ah! Utsi dasi. Heni zidjo hudja ngadjo habari mwambiya. Naam. Yapvo watukufu wandzani, wakati watru sa rakaiziziwa uhisa. Ngaridjo humbushurani kheri na salama na amani. Rirudi rimwambiyeni ukaya ngariredjezao zila rahamba, ze mada za rahantsi pvanu, ridhukuru ya hutuba pvandwa mwana, yatolwa ni Hashim wa Said Hassan, Ahli Jamali Leili, mwana Mkomoro, miongoni mwa wana wasoma, miongoni mwa wandru ikao ngwaona twamaa harumwa entsi iyo. Mwaona ukaya usiku yakandza yandjiye harumwa ze hele zaho urais, hatriya mze wahatru Mshawasha, ani harenge mndru ikao ye mnono, hamtriya. Sha Wakomori wo hamba zirewe, hatolwa hasibabu kaya harenge irewe. Yapvo ye mndru uwo, karina uparo mdiwaza, Wakomori wendji wamono ka hakika we mndru. Na hunu, Wakomori, hunu rilio, kapvo wandru wafanya uhazi, ikao wo wanono, hakuu hana Mshawasha, hausawa na Mshawasha. Yo nde ntsi pvoko, yo kirehemu wandru Hama ndasi, sho ufanya hama wala wandru wafa oweni. Ridhukuru mva uwo. Ridhukuru rongoze daula yahatru. Yatrendelwa ni Fakhamat al-Rais al-Aqid Othman Azali uka i daula indji ya tashi. Ila corruption yahamba rilo na mezi mitsanu ne Union Européenne zihakikishiha. Hauka e directeur de cabinet wa ministre de finance hahibi, hahisa ngengweni. Kweli ndrabo sha ngengweni nge harumwa ze maison d'arrêt. Yapvo rikandza rongoze wizara yahe mali ukaya, hakika Mwenyezi Mungu zila watsongozesha ya juzi, ne Union Européenne, nane mhuu wahe daula, yarambwe ukaya daula ngiyo harumwa ubilili juu, e daula kayitsi, haukaya ministre de finance, ikao ni directeur de cabinet, hanyanganya, kartsudjua, na yenge prison, kapvatsi urongo yambayo zinu. Rudi rihakikishe pvanu ka décembre, rangu septembre 2023, novembre, décembre, ye mhuu wahe daula pvapvo towa budget na Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, za udja zirégler mwenje yapvo, wa Komori wazishiya, wambilwa, ze mali zo zitolwa ne daula, zinikiwa Junaidi directeur wahe Sonelec, ye Mtswaneli tswawo, ze moteur izo zidja, karibia ziziwa, tsifanyila mndru reportage, yapvo hamba nda muhime ba harumwa quelque, wa Komori, nda pvala pvapvo, nda pvala pvapvo, o mwenje daula uwo, tone ha tone, bavu ha bavu, wakati mwindji, yapvo e daula. Hakika Mwenyezi Mungu zila rahamba ngarihakikisha ukaya, ngapvo itriso. Watukufu wandzani, yapvo ngamzio pvanu, nimwambieni ukaya, kamdjo uduga Fradi wa djimbo, ngeri boucler e barnamaji yahatru, pvadzima nele daho la Tropic FM, la station du soleil, usiku wa leo inu, 29 février, ikao ngaridjihundrao harumwa e 3e arrondissement ya Marseille, rimwambieni uka, kozidjo udja zidjo uka sirini, kozidjo tsatsa ya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shwari hauhadile,